Hello. Lasi kadokave ta elam charju seroi nang. Amatsi non abang dak kachesong kejap lo itum akorte ingjir atum angbong pen ni 17 an nangle tanglo choche junje kachesong. Alanglitum a-ok apran alam ta do isi abangke to ok pran abang ok pran lo ning cherot kut lo pusi choche junje kachesong pangdeng ta kedeng hai lo. Lapen laso choche junje kachesong ke history along dopo, one of the longest hunger strike pulo tangte Karbi Anglong si dolo, Karbi atum lo. Kopi apharman lo pulo tangte amethang atum akhei alongri longpat kacheraikomji aphan la-an ta chesong nangkoklo pu abangke pini Assam, India along mata la-an massive lason an ajak keding abang kachesong abang hoitu phurkimo along ilitum thekdam long o-edet tahai lang mini. Lasi pini an abangke mo minister atum vangdet pen aphi dak ta chingvailo, lapen pini kachingvai along amatsi atumi abangke ilitum ning hanghe kadokave ta sita atumi abang achak adim suluk sodak angdeng ta dokoklo. Kachesong arat atum angbong pen hile amu kecho ta bangphli aphan abangke hile amu rukloklo tumi. Lapen Dongkamukam along kedo CEM akehai Tuliram Ronghang hem maut sita me tumi abangke me chodetlo. Sita kachesong arat atum lason angdeng an damji lason klemji pu badu ta mathathe pen jok ta chisiksik. Lapu-an aphi sitame pini Assam government pen kevang minister atum amatsi, government amatsi pini chisikardetlo. Karbi Anglong along ning hanghe puvoiphit sita suluk sodak atomon kedo pen ajok ajahak ahompoti tanahok dokok abangke government atumsi chokchedetlo pu abang latum chisikar nangkoklo. La-an klemdet aphi an ta nangtum kachesong chokche pu abang latum nangpu haihedetlo, nangpulo daklo, nangpu idim avedetlo. Lake Karbi Anglong arat atum kachesong isi kechengsi kehai angthek pusi ilitum chipuni labangke. Lasi pini dak Additional Chief Secretary, District Commissioner, Law and Order kethenei lo district along isi pulo tangte, si alangtum an ta dak kachesong arat along kerem nangchisikar nangkok, netum kechokche ajoinesi, sorkar kechokche ajoinesi laso aghotona do nangkoklo pu alanglitum rat athengno kachejai det abangke lake lamso kali, ilitum mathani. Lasi lason thakthaksi laso akachesong angdeng angdeng arnivang ta ilitum lamthe mukha ta longlo, theklonglo social media si arnivang ke kedam. Amatsi laso kachesong aphan isi lam kiripji angdeng ra thusi dono abangke nanglelo. Apotsi laso lam kiripji angdeng kele aphrang aphrang dak achak ilitum formality keklem nang alang dolang. La choche junje pen kachesong akorte atum amat ta pini minister athengno abang alam chipudundetlo je netum ta chingvai pen la choche junje akachesong abangke netum call off po. Mane netum kecho abang pangchengpo, akachesong ke ingtonte sita ceasefire pu puson. Lasi pini pen mo la government atum nangkachingkiji koson det an ma halason det an abangke netum ta chopo. Sita mo kachingki along jongsi konatne netum ademand ateng pen government atum nangpachunpipe pu ningjedet pulo tangte, ba nelitum dak kachesong, Karbi arat atum kachesong ateng pen government atum eson ta nangpachunpipedet pulo tangte, halaso pen aphi abang netum kachesong angdeng kopima kedeng thuji, ako lake rat pen netum chingvai thupo pusi alanglitum ahin pen mata pini Government of Assam athengno abangke lam chepaklangdundetlo. Amatsi state pen ta pulo mo komantu ma tarik 28, 29 ba 30. La nithom angbong si dopo kachingki abangke. Lasi laso kachingki along Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma methang mata nangpadodunvekpo pusi alanglitum pulo. Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Tuliram Ronghang mata dovekpo pusi pulo. Lapen dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk abangke dopo pusi alanglitum ta pulo. Lapen ke dak alangtum pukang thulo pini Karbi arat atum kopima kademand, laso kademand abangke state government pen akimi kopine a-bill, kopine a-rules keselam nangji lason ke ave. Athe purely nanglitum kachesong abang ke lake constitutional demand, Lapen constitution along kedotang a-demand si nanglitum ke kipu chot apot, laso aphuthak state government atum ta kapa-implement along abangke netum nangcherapdunpo pu henlo alanglitum kipu tekang alamthe lo. Lasi non labangso a-formalities alanglitum sita pada pen ilitum kamatha abangke lahenlo. Rat ta ilitum arat ha kecheng pen koson ma kacherap chetu. Ako rat ilitum akhei pen kacherap kachetu kedo ajoinesi sorkar atum tame ilitum kachesong aphan pini anta ilitum district administration aphan isi abang choroni. Pini anta alangtum lathi charge along ta pidokde. Muthe patumi Dongka along laso ghotona dokok abangke lake alangtum ta koson amendment lo pu rat dopaklo ke hala ta CM ta punoi punoi Karbi Anglong ke inut chief executive member lapen cabinet rank inut ta minister. Areng abangke cabinet minister areng pen non Karbi Anglong CM abangke laso apotsi alangphan protection kipini arpu abangke law and order atum along ta labangke doveklo. Apotsi alangtum resistance kipiji aphan bor-ilo, rat ong lunaklo, alangtum katroklo. Lapen along kaprek kaprek pen alangtum tame ako lahai a-force kopine kopine ta mane laso nangketoithu kachesong a-leader aphan kapa-arrest thu akam lahai pine abangke laso hukum abangke pipedet. Lapen dak pen Guwahati kepon atum aphan ta Chief Minister masi pudetlo lake ka-arrest kali, a-ok apran si kelang masi netum kepon pusi rat along chesikar nangkoklo. Keponvek abang motlob le kaprek mene sita rat along asonsi alangtum chesikar nangkok. Lasi lata sorkar atum keklem kechokche pen indirectly alangtum kerem angtheklo labangke. Lasi pada pen itum kamatha ke ihin ihin arat ta pini abang vanglo pulotangte pini an alamthe abangke chethan pruina lapen ke rat along sita alanglitum choche junje kachesong atum ta isi formally pini pen abangke itum mane kecho kejun asai abangke pangchengpo. Pu alamthe abangke dak rat along pen abangsi pini sake ri joi joi bat pusita ladaksi mane isi a-formality abangke klempo pusi chisik na. Sita pada pen abang hala situation abang akaprek isi nangklang thurok ma dak abang ta so formality abang pajut un-ereklo, papleng longlereklo alam abangke. Lasi nanglitum aphan ta choningrilo, non hadak kedo ta korte ijir atum aphan ta hangponlo netum pen kevangpo. Si haladak kedo dak choche junje kachesong angbong pen bangpho bak hadak si do. Monit kekhangdun mane kaprek a-situation ke create nangnelo, suluk sodak atomon ke itum create nangnelo. Khei kacharvo lahai angdeng abangke dam nangne, athe sorkar atum nangkroi-etlo ilitum aphan. Lasi hadak le ingsamjin pen itum chingvai pen pradhanang pu amei abangsi non abangke donangpo la choche junje kachesong angdeng det abangke sita akemang abangke mo la ilitum sorkar pen kachingki along abangsi labangke chotonpo. Je alangtum itum akemang ateng pen klem aklem klem abangke kachingvai alongsi klangji. Lahenlo kadokave aphan ta hala sorni abang mo ko itum chingvai thunang. Public meeting ba koson ma dak rat ba ko chingvai thunang. Mo la sorkar pen kachingki ahut koson ma ilitum keklemji rat lo son chitu pak dak suring koi thomkep bang arat ilitum chingrum pak si hadak tong chethanji ma ba kopu ma abangke. Non hadak kedo atum ta do si alanglitum pen nanglelo pulotangte. Lasi mo chethan thu sarnang pu nangtum aphan choningrilo apotsi kadokave ta violent lapen abangke ining keso alam ta ningje nangnelo, ining kasedeng alam ta non abang temporarily abangke ilitum lapu ining cheber bor-i nang pusi nanglitum kadokave aphan choningri pen. Laso kachesong ha kecheng pen ingsamjin pensi nangkachesong masi kapajuthupo asonlo, la hunger strike abang ta pu ingsamjin pen la isi angdeng an kevanji aphan bor-i nang pusi kadokave aphan ta netum ahin pen abangke choningri pon-iklo. Lasi